Komandu halo prosesu rua hasoru membru Polísia Nasionál Timor-Leste na'in-haat ne'ebé deskonfia halo kobransa ilegál. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa hateten, komandu sei avansa ho prosesu rua, prosesu kriminál no disiplinár, hasoru membru na'in-haat ne'ebé deskonfia envolve iha kobransa ilegál liuhusi rede importasaun fogetes ilegál husi Likisá mai Dili. Prosesu rua ne'e mak daudaun ne'e komandu avansa ona, ida prosesu kriminál ne'e rejistu ona iha Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, depois enkamiña ba iha Ministériu Públiku, enkuantu prosesu disiplinár ne'e Departamentu Justisa PNTL mak sei atende. Nia prosesu ne'e rua, ida mak ba iha kriminál nian, ida mós la'o iha disiplinár nian. Ida kriminál nian, rejistu ona kazu ne'e iha Diresaun Nasionál Investigasaun Kriminál, depois disiplina nian, ita despaxa ona ba iha Diresaun Disiplina Justisa, depois de sira hahú ona prosesu, sei relata mai komandu para atu nune'e ita bele foti medida. Depois sira-nia rezultadu ida-ne'e nian, ita bele haree, ita bele foti medida kautelár, hanesan transferénsia ka, hanesan suspensaun ka, ou buat seluk ne'ebé boot husi ne'ebá, ita hein prosesu ne'ebé maka agora sira inisia. Espera ke semana oin sira bele aprezenta ona ninia númeru prosesu para atu nune'e komandu bele foti medida ruma. Obrigadu. Nune'e, Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, Superintendente Polísia João Belo dos Reis, afirma, membru na'in-haat ne'e nafatin servisu iha munisípiu ne'ebé destaka ba, no bainhira iha prosesu mak prova katak sira envolve duni mak sira sei hetan prosesu disiplinár. Indikasaun iha abuzu de podér balu ne'ebé ami relata ona ba iha komandu, hodi hein orientasaun husi komandu tun mai. Paralelu sira iha agora rogi ne'e. Sira kontinua halo servisu, sira kontinua halo sira-nia servisu, iha komandu munisípiu ne'ebé submete ba prosesu, despaxu tun atu loke prosesu indikasaun krime iha, ita loke ba krime nian, dixiplina iha, ita loke ba prosesu disiplinár nian. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.